Et donc là, je vais vous présenter quelques-uns de mes poèmes. Entendu, c'est pas du Baudelaire, c'est de l'Eurydice. Voilà, voilà. Donc nous allons commencer par l'amour, parce que l'amour c'est le sel de la vie. Que serions-nous sans amour? Que ce soit celui de nos parents, de nos amis, tout simplement l'amour de nous-mêmes. Enfin bon, l'amour, tout simplement. L'amour. L'amour, c'est comme un volcan qui parfois, malgré nous, s'éteint. Et nous laisse dans le cœur comme un désespoir sans fin, avec le goût amer d'un grand malheur. L'amour, c'est l'éternité, la beauté face à face, qui nous étreigne soudain dans une violence folle, inouïe, imprévisible qu'on l'aime, puis nous emmène en tandem, plus loin que jamais on aurait pensé à nous, malgré les doutes qui soudain nous assaillent, nous imprègnent. L'amour, c'est tous ces liens qui nous importent tant. C'est tous ces liens qui nous emportent à travers le temps, vers les horizons diffus, pourtant plus d'une fois occultés par notre regard fou de joie pour le don, inattendu, inespéré, quand plus rien ne peut guider les cœurs à peine assagis. L'amour nous donne le goût de la vie, quand il nous effleure comme par magie, et nous ouvre toutes grandes les portes du paradis, malgré l'enfer qui nous harcèle de son vénal, souffle avec les parfums des tentations à bout de souffle. L'amour, c'est toi et moi toujours plus fous, bravant les vagues au plus fort de l'orage, narguant le sort qui nous tient en otage, avec l'espace et le temps comme garde-fou, malgré les riens qui bien souvent menacent le tout. L'amour, merci à vous, merci. Poétesse, votre Altesse. Pourquoi poétesse, votre Altesse? Parce que parfois, les poètes sont les plus méprisés, bien souvent, parce que le poète n'a pas peur de dire ce qu'il pense. Le poète est comme un fou, il se fiche complètement de ce qu'on pense de lui, de ce qu'on dira de lui. Quand il pense que quelque chose mérite d'être dit, il le dira. Donc, quelque part, c'est une façon de dire, qu'importe, quoi qu'on en dise, poétesse, et on l'assume, poète, et on l'assume, poétesse, votre Altesse. Poétesse, votre Altesse. Poétesse des nuits de détresse, je déroule mes vers en une tresse sur laquelle se chevauche et se dresse l'espoir et la tendresse, qui sans cesse recherche avec adresse les cœurs marqués par tant et tant de maladresse, et se meurtrit par tout ce qui inquiète et blesse. Battant la mesure sur le lot qui vole en caresse, je parle à ceux qui jamais ne cessent de chérir la vie et qui, à elle, toujours renaissent, malgré tout ce qui inquiète et oppresse, malgré la mort qui toujours nous tient en laisse. Ma plume court, vole, s'accélère ou s'arrête au gré du souffle qui porte et emporte l'esprit dans une valse folle qui jamais ne souffre de paraître incomprise, car elle s'anime dans l'élan sincère qui honore l'amour et la vérité à travers la beauté des choses imméritées. Je ne suis qu'une poétesse, votre Altesse, qui vient chanter l'espoir et la tendresse, où voyez l'horreur et la détresse à travers le flot de paroles qui courent, caressent l'essence amortie et se éveiller avec quelque charme, un peu d'adresse,
et peut-être aussi avec sagesse. Poétesse, vos altesses. Merci. Le navire de la vie. Sur le noble navire de la vie, je déploie mes voiles. Oui, je déploie mes voiles, je redessine ma toile, riche de tous les matins qui m'ont vu en pleurs ou réjouis. Sur la houle du destin, à l'assaut de l'illustre tour de la liberté et de l'amour. Oui, riche de tous les jours qui m'ont vu en pleurs ou réjouis. Parfois, mes soupirs accrochent la lueur des étoiles, mandant le sens des choses qui ne se dévoilent qu'à ceux qui, perdus ou déchus dans la belle folie, déploient tant d'efforts pour de vains colis, tandis que s'offrent à leur esprit qui, bien trop souvent s'endort, les clés du millénaire trésor. Et je vogue vaisseau pensant dans le cosmos, avec l'âme et l'être en union avec Amos, le navire de la vie. Merci. Maman. Maman. Parfois, si nous sommes tous là ce soir, c'est que nous avons eu la chance d'en avoir une qui a bien voulu prêter son ventre au fœtus que nous avons été avant d'être enfants, hommes, femmes, etc. Alors, c'est un hommage à toutes les mamans du monde, qu'elles soient encore ou qu'elles aient été. Parce qu'une maman, c'est beaucoup et tellement encore maman. Maman, à l'ombre de ton doux regard caressant, je me sens le plus beau des enfants et j'ose mettre mes pas dans ceux des grands pour me mirer encore dans tes yeux de diamant. Merci maman, merci à toi maman pour ces beaux moments où tu m'offres l'éternité dans un instant de majesté. Toi dont la tendresse m'inonde de joie et me comble de fierté. Merci maman pour la complicité et la délicatesse malgré mes dérives, mes oublis qui parfois te blessent. Merci à toi maman, toi qui restes toujours la même et qui toujours malgré tout m'aime. Ton regard lumineux reviendra toujours et encore pour m'éclairer dans mes moments de doute et me ramener vers l'essentiel. Alors, avec la certitude de la noblesse de ton amour, qui jamais ne ment ni ne dort. Et parce que 10 000 merci ne suffirait pas vraiment pour te dire merci. Maman, oui, laisse-moi te dire aujourd'hui, je t'aime à travers ce doux poème que tu m'inspires. Car, oui maman, car dans 1000 ans, dans 10 000 ans, dans 10 000 ans que je sois, tu seras aussi bouleversante, majestueuse et tout entière dans ma mémoire en fusion alchimique. Au détour de mes virages